Shiga ni hpe hkam dan nga ai Wunpawng myu sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law. Ya ten kaw na, 2024 ning October shata, 26 ya shana lu la da shiga ni hpe ngai Lang Yaw Ayung kawn tang madun sa wa na nngai. Nmawk Manmaw lam lapran na Deng 7 Aumye mare de Myen hpyen gumshem dap gaw, October shata 25 ya shani hpyen gasat mawdaw teng 10 daram jai lang nna, numdaw mali lang laja lana htu shadut htim gasat ai hpe, KIA Pawng Hpawm hpyen hpung ni hkap shingla gap gasat nga ai lam, shawng lam shi sawk ni shana wa ai kaw na chye lu ai. Dai shani hta sha Deng 7 Aumye mare de, jet nbungli langai hte mali lang dabat pyen nna bawm wa jahkrat kau da ai lam nga ai rai nna, gasat gala majan hta lahkawng maga hkra hkala ai lam gaw tup hkrak n chye lu shi ai majaw matut sagawn nga ding yang re. Dingdung ginwang ginjaw Njang Yang Muklum kaw jawng up hte jawng sara ni hpe sharin ladat wunkat sharin hpawng galaw ai lam chye lu ai. Wunkat hpe Dingdung ginwang ginjaw Hpaji Rung kawn tatut lit la woi awn nhtawm, ginwang ginjaw kata shalawt la lu sai ginra Njang Yang, Sumpra Bum mawdaw lam mayan hkan na jawng ni hta nnan san bang da sai jawng sara sara num nnan ni hpe October shata 21 ya shani kaw nna October shata 31 ya shani du hkra, jawng up wunkat hte jawng sara sharin ladat wunkat ni hpe sharin ya ai re hte, wunkat a yaw shada lam hpe Dingdung ginwang ginjaw Hpaji Du, Sara Kaba Lahpai Zau Li kawn ya na zawn tsun dan ai re. Dai Padang Dep ginra de e anhte jawng hkun bai jat wa ai. Dai jawng ni hta e anhte sara n-gun jahpring na, bai na, greng grak ai i aten galu ap nawng lu ai sara ni hpe anhte lu la na matu, ndai wunkat hpe hpaw sharin sa wa re. Sharin wunkat hta jawng sara sara num ni hpe gaw, sharin ladat hpe sharin ya nhtawm, lawu tsang jawng up ni hpe gaw, rung mahkrun hte hpaji dap lam masan ni hpe sharin ya ai re. Sharin shara hku nna myu mare kaba de na, sharin ladat kung kyang ai sara marai masum hpe shaga nhtawm, ginwang ginjaw kata na hpaji du ni mung, shanglawm sharin ya ai lam nga sai re hpe chye lu ai. Ndai wunkat hta shanglawm sharin hkam la sai jawng sara sara num nnan ni gaw, wunkat ngut ai hte tinang ang ai jawng hta matut magam bai wa gun na re lam hte, sharin wunkat hta sara sara num nnan marai 57 rai nna, lawu tsang jawng up gaw marai 25 hpe sharin shalat ya nga sai lam, shi sawk Uma shi shiga jaw da ai re. Dingda ginwang ginjaw Namhpaka ginwang Mungmaw Namhai ginra na Hpunau Sam amyu sha ni kaw nna KIO masat nhtoi shani magun lit hte hpawn hkungga lara wa galaw ai lam lit nga salang ni tsun ai kaw na chye lu ai. Hpunau Sam amyu sha Htunghking Hpung ni kawn October shata 25 ya shani shana maga de hkying 2 PM aten hta KIO salang ni hpe langai KIO masat nhtoi hpe shagrau ai hku nna mung, lahkawng KIO a mung masa hpyen masa woi awn jasat ai rawt malan amu bungli ni yawng hpe madi shadaw n-gun jaw ai hku nna mung, masum Sam amyu sha ni hte Wunpawng amyu sha ni a lapran shada da tsawra mahku mara ai kumla hku nna mung, Sam amyu sha ni a htung lailen hte hkrak Mungmaw Namhai ginra na Sam amyu sha ni yawng a gawng malai kaji kawoi ni marai 11 kawn, Namhpaka ginwang masat matsat dapdung daju, Chye-dau bum de sa du nna shaman manggala jaw ai re lam chye lu ai. Hpawng lamang hta Namhpaka ginwang komiti amu madu salang kaba Maraw Brang Mai kaw nna, chyeju dum ga hte shatsam mungga hta ya na zawn tsun ai re. Grai chyeju kaba sai law, dai ni, anhte Wunpawng amyu sha ni hte Sam amyu sha ni gaw moi kaw nna, shada da hkungga lara, tsawra mahku mara, madi shadaw hkat let, nta masha langai zawn, pu gang sin machyi rai, rau jawm rau nga rau pra hkrat wa ai amyu sha ni rai ga ai. Kaning re ai, mayak mahkak byin da ni hkrum hkra tim, rau lata gindun nna, anhte tawt lai wa saga ai, rau pra hkrat wa saga ai. Rai yang, Wunpawng amyu sha ni hte Sam amyu sha ni gaw moi shawng e mung, ya e mung, du na shaning law law prat ban hte ban hta mung, galoi e n mai hka ai jinghku majing rai ga ai. Dai majaw, matut nna shada da lam shagu hta madi shadaw hkat, pawn ba hkat, mahku mara kanawn mazum let, kahkyin gumdin ai hte shawng de lata gindun jawm sa wa ga. Anhte Wunpawng sha ni mung, nanhte Sam amyu sha ni, hpunau ni yawng hpe grai kam ga ai. Ya dai ni na, ten masa gaw hpyen gumshem, hpyen dap hpe shagrawt ai majan, hpyen gumshem hpe shamyit ai majan htam nga ai aten ladaw mung rai nga ai. Dai majaw, mungdan a bungli hta n nga, ra nga ai, shada da makawp maga ra ai, shada da hkri dun ra ai, bungli bungsi lam shagu hta mung, shada da lata gindun nna madi shadaw hkat sa wa ga, ngu na mung, kaji kawa ni hpe lajin mayu ai re. Ning rai nna, anhte hpe e sa du manggala ai gaw, manu dawdan n lu ai lam, aten lu la ai lam mung rai sai, grai mung chyeju dum sai. Rai yang e, langai mi tsun mayu ai gaw, Wunpawng amyu sha ni, hpunau Sam amyu sha ni, kaga, hpunau amyu sha baw sang ni, mung chying mung shawa ni yawng a matu, galaw sa wa ra ai mungdan bungli hte mung shawa hpe shing lu lam lu jaw hkra, KIO gaw tut di, tut di, galoi mung shagut shaja sa wa na re ai. Manggala jaw shaman ai hpawng lamang hta ginwang komiti salang ni magam dap na hpaw awn ni shanglawm hkam la sai re lam shi sawk Aze shiga jaw da ai re. Mungmyit Sinni ga Sinni mare kaw October 25 ya shana daw hkying 7 jan grup yin aten hta, myiphye gumshem dap kawn nbungli bawm jahkrat gasat ai lam nga ai re hpe, ginra masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Sinni ginwang daw Hpa Lai Ninghtawng kata, Kawng Hawm mare kaw nbungli bawm jahkrat ai hta, mung shawa hkra hkala ai hte seng nna, mung masa hpyen masa maram masam nga ai salang, Namhkyek Zau San kawn ya na zawn tsun ai re. 2024 October praw 25 ya shana hkying 7 grup yin aten hta, anhte Lahta Samung daw Sinli Kawng Haw mare kaw gumshem dai hpyen dap hku na gaw nbungli bawm bai wa jahkrat ai lam nga ai. Nbungli bawm a majaw, mung chying mung shawa mare sanit hkala nba hkrum ai hku rai nga, dai kaw mare mali gaw hkala sawng nhtawm ya yang, Lashu tsi rung kaba kaw tsi tsi hkam la nga ai hku rai nga ai. Ndai lapran hkawng masum ya rai sai hku rai nga ai. Ndai hpunau MNDAA hpyen dap ni chyum tek da ai shara mare kahtawng ni hta gumshem dai hpyen dap hku na gaw, shani shana ngu na aten n tam ai, nbungli bawm jahkrat ai a majaw, mung chying mung shawa ni tsi hkala ai lam, mung chying mung shawa ni a dum nta ni hten za ai lam, tsawmra bai law wa ai lam ni byin nga ai hku rai nga ai. Lai wa sai August shata laman Sinli Makau Mayan mare hta nbungli bawm ading ding jahkrat ai majaw, mung shawa asak tsi sum nna dum nta nkau hten za ai mabyin ni byin lai wa sai mare kahtawng re. Lahta Samung ginra ni hta myen hpyen gumshem dap kawn, ganghkau lam hku nbungli hte bawm jahkrat gasat ai majaw, mung shawa hte seng ai dum nta htingnu ni hten za mat nna, mara kata mung shawa marai 30 jan asak tsi sum mat sai hte, hkra hkala ai masha gaw 40 jan nga sai lam shi sawk Galang shiga jaw da ai re. Indoji ginra Namum mare na hpyen yen mung shawa ni a matu si htaw wa ai mawdaw hpe SNA Pyithu Sit ni kawn rimzing da ya ai majaw, dabang kata si mawan yak hkak nga ai lam, dabang lit nga salang ni shana wa ai kaw na chye lu ai. Ya aten hpyen yen mung shawa ni hta asak kaba sai dinggai dingla ma kaji hte, ma hkum kanu ni, ma chyu jaw kanu ni lawm ai rai nna, n-gun si, machyi makrat, mai si hte, du hkra ladaw galai shai ai hta hkan na, waw waw, jahkru mai si ni grau na ra kadawn nga ai re lam, hpyen yen mung shawa langai tsun ai re. Dabang kata si rung si jaw gawk hte, si sara wun n nga ai rai tim, hpyen yen wa ai mung shawa ni hta si hpaji chye ai ni mung lawm ai majaw, mai byin ai ladat hte shaw na si gawn lajang ya nga ai hta, ya na zawn rim hkrum ai majaw, mung shawa ni grau na yak hkak mat ai lam, matut sagawn chye lu ai. Nammun mare, Nawku jawng hta, lai wa sai June shata kawn, SNA Pyithu Sit ni shara jahkrat nga ai re hpe, shi sawk Hpraw Mai shiga jaw da ai re. Myitkyina ginra Lamung Zup mare hta Myen hpyen gumshem dap kawn hpyen n-gun 10 jan ram hte hpyen shamu shamawt ai lam laja lana galaw nga ai lam, ginra masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Ya ten mare kata Myen hpyen gumshem dap kawn masha n nga ai dum nta hte lam maw lam braw hkan hpyen hking hte hkrak mawdaw sangke hte lai wa lai sa galaw ai mung shawa ni hpe laja lana sawk jep nga ai lam ginra masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Mare kata hta Myen hpyen gumshem dap kawn hpyen shamu shamawt ai lam laja lana galaw nga ai majaw, mung shawa ni yi sun hkauna sa na matu pyi grai hkrit maja let sha hkawm sa ra nga ai lam matut sagawn chye lu ai. Mare kata hta Myen hpyen gumshem dap ni shamu shamawt ai lam galaw ai gaw bat masum ram na wa sai sha n-ga, mare na pru mat ai lam n nga ding yang, up rawng nga nna mung shawa ni hpe laja lana sawk jep ai lam galaw nga ai re nga nna, ginra masha ni shana wa ai hpe shi sawk hprawm ai shiga jaw da ai re. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai tsawra ai Wunpawng masha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law.